FM، الكلمة ليك. Voilà، justement انت تحكي على ال one man show نتاعك اللي بديت تعرض فيه في فرنسا، عندك مده توا بديت العروض، ال one man show الكامل مش العرض نتاع اليوم، خاطر كما قلت بكري العرض نتاع اليوم هو جزء من ال one man show، juste les passages اللي تعرف انت نضال اللي يمشيو مع التوانسة اكثر، خاطر فرق ما بين ال public التونسي وال public الفرنساوي، ثم حاجات تهمنا اكثر منهم، ثم حاجات تضحكنا اكثر منهم، والعكس بالعكس، ساعات حاجات تضحكهم على الاخر. انت لا محل العكس، معناتها فما حاجات تضحكهم الفرنسيس اللي التوانسة ما ضحكهمش الجمله، معناتها ال public التونسي اصعب برشا من ال public الفرنساوي. ال public التونسي ساعات ينبر على جاد. Exactement، ال public التونسي exigeant، ونقولها partout وين نمشي نقولها، احنا توانسة ضامرين déjà من اصلنا برشا، donc c'est plus difficile باش تضحك واحد ضامر معناتها. Voilà، ال feedback على العرض نتاعك كيفاش كان في فرنسا؟ شنو تقال النضال؟ شنو؟ شنو اللي تقال لك بعد العرض؟ شنو الملاحظات؟ شنو الحاجات اللي قالوا لك باهين؟ حاجات اللي قالوا لك والله Mon avis ولا l'avis extérieur؟ لا، l'avis extérieur نتاع العباد. L'avis extérieur، bon، فما معناتها le minimum موجود، il faut encore travailler. وانا mon avis كيف كيف معناتها je continuerai à avoir cet avis là même si j'aurai un produit excellent، je vais continuer à avoir l'avis هذا اللي هو il faut travailler. من بعد تو معناتها لعبت la première fois يظل le 19 décembre في نيس، من وقتها j'ai vu qu'il y avait encore des choses à refaire et à revoir، زدت خدمت ودرا شنو كل شيء، عاودت لعبت من بعد في بروكسل، j'ai vu qu'il y avait des choses à revoir. Donc توا je pense que j'arrive vers la phase اللي L'installation définitive للعرض. C'est là où c'est important parce qu'il aurait pu s'installer dans ce confort en Tunisie avec cette notoriété et tourner qu'en Tunisie, jouer son spectacle et voilà et se contenter de ça. Il part de zéro et le mec reprend le processus pour aussi se faire connaître en France autant qu'en Tunisie. Et ça, franchement, c'est pas donné à tout le monde. Franchement, bravo. Voilà، هذا راي فريد في الخدمة نتاع نضال. Je te donnerai après les 20 dinars. Voilà، 20 دينار وعدك بيهم. Que ça. Justement، اليوم نضال شنو باش يلقى الجمهور التونسي؟ بكل بساطة معناها شنو مش يلقى، معناها اليوم شنو مش يلقى فريد، مش يلقى نضال بالضبط؟ العباد تتساءل حتى على ال page، يكتبوا ويبعثوا، شنو مش نلقاو اليوم في الحمام؟ باش نلقاو un bloc اللي هو extrait من ال one man show نتاعي Diplomatiquement incorrect، اللي هو un peu autobiographique، نحكي على روحي وقت مشيت لفرنسا، من بعد ma scolarité في تونس، ma scolarité في فرنسا، نحكي على la femme tunisienne، نحكي على un peu la révolution française وعلى la révolution tunisienne. Donc هذا كل c'est un extrait من ال one man show نتاعي Diplomatiquement incorrect، هذا dans un bloc. بعد y aura le bloc نتاع spectacle نتاع فريد شماك، donc كيف كيف هو il parle de sujets sensibles، de sujets d'actualité تو في فرنسا، il parle معناتها de ce qui touche et ce qui fait mal aux musulmans et aux maghrébins de France et critique etc avec un très bon angle et un très bon point de vue. ومن بعد on va faire un passage les deux sur scène pour clôturer le spectacle. Voilà، معناها ال mélange هذا باش يكون passage عندك انت، passage عند فريد، ومن بعد ثم حاجة باش تصير مع بعضكم اللي هو ال thème général نتاعها انتوما في الغربه، معناها انتوما وحياتكم وفرنسا والتونسي والجزيري، deux avis ما بين حاجة كيما هكا، voilà، حاجة كيما هكا. Voilà, pour voir un peu ce que vous allez trouver avec Farid, tout à l'heure on parlait en off de son spectacle et il m'a sorti une vanne, ben, vraiment une vanne. Tu peux nous la raconter encore une Ouais, non, mais en fait, comme je disais tout à l'heure, je pointe un peu l'actualité et tout ce qui se passe en France. Il y a un climat social bizarre. Et je parlais de Charlie Hebdo, les caricatures. Et il y a un journal marocain qui avait très bien répondu en caricaturant Hollande en Hitler. Et moi je dis c'est quand même chaud de comparer le président français à Hitler parce que Hitler il avait un programme. Voilà. Voilà. Et il n'est pas arrivé au bout, الحمد لله, mais il avait un programme Il avait quand même. quand même un Et après je disais aussi que bon, sur le 11 septembre, il y en a marre de dire que ce sont des Arabes qui ont fait ça. Moi je suis pas d'accord. Ce ne sont pas des Arabes pour moi qui ont pu faire ça parce que c'est beaucoup trop organisé. Hein. Ouais, quand on nous dit que des Arabes sont venus à l'aide de cutter détourner 4 avions pour les crasher C'est trop bien fait simultanément pour des Arabes, quoi. dans le pays le plus surveillé de la Terre. Et je dis, on parle bien des mêmes mecs qui n'arrivent pas à se mettre d'accord sur le premier jour du Ramadan. Voilà. Voilà la preuve que c'était pas des Arabes. Exactement. Donc, Non, moi, je pense que c'était des voilà. Arabes parce que quand même, pour une fois qu'on a un projet et qu'il aboutit et qu'on a réussi à le concrétiser, on veut nous enlever la gloire. Non, c'est nous. Voilà. Donc هذه partie من ال show باش تلقاو اليوم في ال festival Juste pour rire. Voilà، مع نضال مش نلقاو زاد حاجات صايرة عليك بالحق معناها في ال spectacle نتاعك. Bien sûr، غير كيف ما قلت لك. لا، حاجات véridiques والا ثم ال fiction فيهم؟ لا لا لا، véridique. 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 معناتها تو ce que je raconte les anecdotes اللي صارت لك من اللي بديت. Dans mon vécu. وانت bien sûr انا نتخيل حياتك كلها نكت، حياتك كلها معناتها حياتك كلها في ال parallèle، معناها في ال bretelles. حياتي décalée. Décalée. Décalée hors piste. وحتى التمثيل décalé، معناتها جايين لتونس كله décalé. Et voilà, donc, mais ce que je dis sur scène et ce que je raconte de mon vécu est totalement vrai. Voilà, après. Voilà, à 100%, c'est les personnages. Exactement. Les personnages اللي يعرضهم نضال في ال spectacle، معناها اللي معناها ي croise نضال في ال spectacle باش يحكي عليهم ولا باش يقلدهم، شكون هم؟ Idrissou. اللي هو؟ Un ami à moi de longue date, un Ivoirien. Bah, Idrissou, ouais, c'était pas un blond aux yeux bleus, oui, forcément. Oui. Donc Idrissou, voilà quoi, c'est le personnage qui vient de la Côte d'Ivoire, qui lui aussi avait l'immunité diplomatique, même, mais qui est arrivé en France avec ça. C'est quelqu'un même qui est très dur. C'est ça les vraies choses même, je l'ai dit, hein. C'est ça les vraies choses. Il est venu d'Afrique, il est arrivé en Europe. Vous allez voir ça à la suite sur scène ce soir. Voilà, شكون les personnages الاخرين؟ فما le personnage. Juste انا نفركس على des avant-goûts هكاك مش معناها. فما le personnage d'une vieille dame française. اللي en fait, ce que je dis, c'est que moi, je respecte énormément les gens d'origine maghrébine اللي طلعوا لفرنسا en épousant une dame qui a 60 ans de plus qu'eux, ou 60 kilos, ou les deux en même temps. Hein, c'est une pratique qui se fait. Parce que réellement, vraiment, je les respecte parce que quand même, pour faire réussir à faire croire à une dame de plus de 60 ans et plus de 100 kilos que c'est une gazelle. Moi, je veux juste voir comment il voit l'hippopotame, le mec, tu vois. Et donc voilà, cette dame, voilà, va voir ses copines à Paris, elle raconte Belgassem, il m'aime beaucoup, Belgassem, Belgassem, il m'aime beaucoup. Voilà. Voilà, هذوما les personnages اللي باش نلقاوهم، bien sûr avec d'autres personnages، معناها باش نلقاو برشا les personnages. Oui. Mais après, j'ai un passage où je parle de la femme en général et après, je me spécialise dans la femme tunisienne. Donc, qui est un lourd dossier. Exactement. Lourd dossier. Très spécial. Très lourd dossier. La femme maghrébine. La femme maghrébine, exactement. Ouais. Tunisienne. Tunisienne, elle a beaucoup de beaucoup de puissance. Allez, voilà. Voilà. شفنا في السكتش نتاعك ثم راي اخر نضال السعدي على معناها ثم la critique اللي ورا الضمار، ثم les moments اللي هما des moments normalement tragiques موجود في العرض نتاعك، ال moment هذاك، ال moment de اللي هو بالحق، معناها اللي هو بالحق sincère، ماهوش sincère، فيه الدمعة اللي مع الضحكه. لا، الدمعة لا. لا لا، الدمعة dans le sens معناها اللي ما تعرفش روحك تضحك والا تبكي في ال moment هذاك، فما حاجات توجع على الاخر من نضحكوا عليها. فما ماهيش معناتها ماهيش باش نعملها اليوم. باش تخليها المرة. Partie معناتها اللي en même temps tu es dans la sensibilité على الاخر pendant 3 minutes et donc du coup quand tu es dans la sensibilité وطيح هكا un niveau هكا calme وكل شيء، تعطي une bonne vanne, elle a beaucoup plus d'effet. Donc voilà, فما ce passage-là اللي تحكي عليه هكا qui est sincère, qui est dans l'émotion وكل شيء, mais ça c'est pour clôturer le one man show, mais pas pour la partie de ce Il soir. Peut pas vous la donner tout de suite. Exactement. Voilà. Parce que sinon ils vendent sa chute de blague. Oui, on l'a entendu. Je vends la chute du spectacle avant de l'avoir joué en Tunisie. Voilà. وقتاش نلقاو ال spectacle نتاعك كامل في تونس نضال؟ Une fois تسمع به برقدي dans les télés françaises وكل شيء. المرة الجاية في فرنسا وقتاش؟ En septembre. En septembre. عندك une première معناها في فرنسا في باريس مش؟ Je vais commencer à le jouer à partir de septembre d'une façon régulière. في ثم tournée مبرمجة bien sûr. Oui, une tournée en France. Tournée internationale مازلنا ما خلطنيش غادي، mais bon معناتها كيف ما قلت لك لعبت في رومانيا، لعبت في بلجيكا، لعبت في تونس، لعبت في فرنسا، لعبت في نيس، لعبت enfin voilà, je bouge معناتها فهمتني، نمشي نجس un petit peu des avis autres. C'est un caméléon. Caméléon, voilà. Caméléon de la blague. نضال، بالنسبة للخدمة تخدم فيها انت، تو نعرفوا les one man show في العالم، فما ال production، فما les boîtes كاملة تتلهي بال one man show، فما اللي يكتب، فما les metteurs en scène، فما كل شيء. Est-ce que انت تخدم في الخدمة هذيك توا والا مبرمجها؟ الخدمة هذيك va commencer à partir de septembre. À partir de septembre avec le spectacle qui est prêt. خاطر ما تنجمش تبدا في الخدمة هذيك tant que ما عندكش معناتها le format final. Donc, le format final, je vais commencer, je l'ai eu et je vais commencer à le jouer en septembre. Et c'est là où il faut rajouter. معناتها un metteur en scène, je sais pas quoi, etc. On l'attend avec impatience. C'est un processus assez long, hein, quand même. C'est pas un truc qui se fait comme ça. Le travail, voilà, il faut travailler, répéter, jouer. Voilà, خاطر العباد مثلا تشوف one man show، تشوف عبد يطلع يعمل يعمل. Mais on voit pas le travail qu'il y a derrière et la phase de test، معناتها quand tu testes des choses اللي كتبتهم. ساعات تظنهم سهله الحكايه، معناها يقول لك après tout يقول في نكت. معناتها pour savoir ce que tu vas garder ou ce que tu vas enlever، il faut s'attendre à ce qu'il y ait des choses qui marchent pas. Donc تطلع انت تبدا تبدو وتخرج un truc qui marche pas. Ah ouais. انت وقتك تدق الارض تبلعك معناها. T'écris beaucoup, tu testes beaucoup et à la fin il va rester juste le nectar. Voilà, juste le nectar. Et c'est ce qui est difficile وقتها باش pour enlever les trucs qui n'ont pas marché. C'est beaucoup de dignité qui s'envole. Mais vous développez quand même un système pour معرفش انا كي تصير لك. Oui, bien sûr, une béquille qui تعاود تطلع بها. في ساعه تعاود تطلع بها. Voilà, merci beaucoup نضال السعدي، merci فريد. نخليكم ال mot de la fin، شنو تحب تقول للتوانسه اللي يسمعوا فينا واللي يجي يتفرجوا فينا؟ Soyez nombreux, j'espère que vous allez apprécier le spectacle. En tout cas, أنا je suis très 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 content d'être là في تونس et de jouer في تونس. Je suis très content à chaque fois que نلعب في تونس، معناتها نحس روحي في بلادي مع في العائله. في العائله، tranquille على الاخر، donc je suis très à l'aise وفرحان على الاخر باش نلعب. في الماكله نتاع تونس. الماكله. اه لا، مخيخه. مخيخه، شنو مخيخه؟ ملوخيه. عمل mélange بين المخيط والملوخيه طلعت مخيخه. مخيتو، ouais, c'est ça. مخيتو، مخيتو. C'est la soirée d'hier. عندهم dans mon ventre, c'était ça. Le même effet, hein. Le pétrole. Le pétrole. المخيط touche la tête, الملوخيه اللي touche le ventre. Voilà, ça c'est bien, ça c'est pas mal. C'est pas mal. Farid, le mot de la fin pour le. Le mot de la fin, bah merci, merci les Tunisiens vraiment pour votre accueil. On vous attend nombreux ce soir. Voilà, j'ai une très bonne image de vous. Soyez à la hauteur ce soir. Genre, c'est moi qui sois à la hauteur des Tunisiens. C'est moi qui vais te remettre en place. C'est toi sois à la hauteur des Algériens. Tu vois ce que je veux dire? Toujours dans le. Non, vraiment. Elle n'a pas vraiment sorti son côté algérien parce que voilà, le micro marche. Il a bien. Il n'a pas cassé. Personne n'est mort, quoi. Non, c'est ça, exactement. Donc soyez nombreux, vraiment. J'ai hâte de vous redécouvrir ce soir avec plaisir. Voilà. Merci beaucoup. D'ailleurs, il y a plein d'Algériens qui vous écoutent déjà maintenant. C'est vrai. Déjà bah, on invite tous les Algériens. Il y a l'Algérie ici. C'est des voisins bruyants, hein, les Algériens. Oui, voilà. Un petit Alger ici. Donc un petit dédicace à tous les dédicace à tous les Algériens. Voilà. Voilà, merci beaucoup Farid, merci Nidal. Cap FM. الكلمة ليك.